Эргэ дьыл бүтэһик күннэрэ, эргийбэт-төннүбэт түгэннэрэ, элбэҕи анааран көрөргө, эриэккэс кэмнэрэ үүннүлэр. Ааһар сылбыт ситиһиитин, үөрүүтүн кэлэр сылга илдьэ барыаҕын, аҕалбыт эрэйин, хомолтотун бу сылга хаалларыаҕыҥ. Кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан бука барыгытыгар итиистин эҕэрдэ! Бүгүн чэппиэр күн, бүгүн эйгэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэрии түмүк таһаарыыта буолар бу сылга. Онон барыгытыгар үтүө күнүнэн! Дьэ, Россияҕа дьиэ кэргэн өрөспүүбүлүкэбитигэр оҕо саас сыла түмүктэннэ. Бу сыл устата биһиги биэриибитигэр араас үчүгэй дьарыктаах, көхтөөх дьиэ кэргэттэр кэлэннэр ыалдьыттаан аастылар. Кинилэртэн биллэн туран биһиги көрөөччүлэрбит уонна биһиги даҕаны элбэххэ үөрэнэбит, холобур даҕаны оҥостобут диэн этиэххэ сөп. Ол эрэн бу сылга оттон дьиэ кэргэн сыла түмүктэннэ диэн бараммыт биэрибит тохтоон хаалбат. Эһиилги сылга биһиги эмиэ бу курдук элбэх интэриэһинэй дьарыктаах киһи холобур оҥостор ыалларын кытта эмиэ билсиэхпит. Онон дьэ биһигини кытта биир эйгэҕэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Биһиги бастакы түһүмэхпитигэр айар куттаах дьиэ кэргэни көрсөбүт. Дьэ, саха норуотун тапталлаах ырыаһыттара Клавдия, Герман Хатылаевтар. Көрсүөххэйин. Дьэ, баһаалыста киирэҥҥит олорунан кэбиһиҥ. Кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан бастан туран эҕэрдэлиибит. Эһигини эмиэ. Оттон сүпсүлгэн быыһыгар быыс арыт булаҥҥыт биһиэхэ кэлбиккитигэр бастан туран махтанабыт. Дьэ уонна оттон биллэн турар биһиги көрөөччүлэрбит даҕаны интириэһиргиир буолуохтаахтар. Эһиги ыал дьэ бииргэ буолбуккут хас сыл буолла? Дьэ. Биһиги оттон бииргэ буолбуппут кэлэр сылга 35 сыл буолар. Кин добоччу буолла, аҕан таһардахха. Онтон эдэр дьоннор быһыыларынан эмиэ ырыа-тойук биһини холботоҕо дии. Эдэр саас студенныыр кэмнэрбит, үөрэх кэмнэрэ эҥин буолла. Кистэл буолбатах буоллаҕына, таптал историятын туһунан биһиэхэ дьэ. Сэгэтэн кэпсээн эрэ. Хайдах билсибиккитий, ханна сэҥээрсэ көрсүбүккүтүй? Сэҥээрсэ да. Биһи аҕын сетте сыллаахха билсибиппит. Ити буоллаҕына ахсыс муус устар ахсыс күнүгэр Мин ити эдэр сылдьаммын кырата ыллыыр этим. Онно ыллахтаат, онно гитарист суох буолан хаалбыта. Онно дьэ кини табаарыһа ровно медик клубка үлэлиир этэ, баянист. Кини дьэ мин биир гитарист уолу билэбин. Онно дьэ мин эрийэм диэн баран дьэ эрийэн Герман онно дьэ түргэн баайта сөбүлэһэн онно кэлэн дьэ ол хасыныгар биһиги муус уста кулун тутар ахсыс күнүгэр бастакы ырыабытын ыллаабыппыт. Саҕа 17 сыллаахха. 17 сыллаахха. Оччолорго эдэр буоллахпыт дии. Оны то оччолорго биһи билбэппит, көннөрү билсэн бараммыт, онто ыллаан бараммыт, онно үтэрсэн кэстэхпит дии. Оттон мин үөрэххэ киирбитим, онтон ол үөрэххэ киирбитим кэннэ ол бириэмээди Герман кэлэн миигин ыҥырбыта. Мин халайааччы буоллум, Эрэл үҥкүү ансаамбыл ырыа ырыа өттүтүгэр. Ол онно дьэ кини миигин кэлэн ыҥырбытыгар, онтон дьэ хаҕаламмыта биһиги ырыабыт тойукпут. Дьэ, билигин эһиги эстрада театрыгар үлэлии хамсыы сылдьаҕыт. Бу өрүүтүн бииргэ үлэлигит хамсыыгыт. Оттон бэйэҕититтэн холобура ыһылайан маннык бэйэ-бэйэҕититтэн сынньанар ин кэмнэр баар буолаллар да. Оннук диэн суох. Куруук айа тута сылдьар буоллаҕа. Ол иһин олорорго үрдээх туох интэриэһинэй диэххэ наада. Атын олохпут наһаа били интэриэһинэй үлэбит айар дьоннор буолан айар тутар дьоннор буоламмыт биһи куруутун ырыабыт тойукпут баар киэһэ туран ыллахпытын сөп түүн даҕаны айан сөп гермачи итинник араастаан буолар уонна кэлиибит барыыбыт айаммыт сүрдээх элбэх сирдэргэ тыһырыттыбыт буоллаан туойан хака төрүт дорҕоонун бу аан дойду дьонугар билиһиннэрдибит Онон төрүт дорҕоонуттан хөргүтэ хөргүтэммит олонон бу үлэбит билигин дьэ оҕолору кытары үлэлии сылдьабыт. Билигин Онон дьэ оҕолору биһиги киэн туттабыт төрүт дорҕоону таһаарбыппытыттан. Уонна итиннэ дьэ билигин сүрдээх элбэх дьон эргэ үлэлии сылдьар. Дьэ төрүт дорҕооҥҥо оҕолору үөрэтэргит туһунан кэпсиэххэйиҥ, билиһиннэриэххэйиҥ дьэ Герман баһаалыста. Ити тоҕо онус сыллартан хаҕалаабыппыт. Саха төрүт дорҕоонун бары көрүҥүн таламмыт. Хомуһуттан саҕалаан ити күпсүүргэ тиийэ кыллаах тэриллэри. Бу икки киһи холобура кыаҕар үрдээх уустук. Холобура дьоннор биир инструменынан тахсаллар. Аҥардас хомуһунан иҥин дии. Да биһи бартын хабаммыт ити. Аны сөргүтээһин бу тилиннэрии дьэн эмиэ үрдээх үлэ. Анны Олох күннэри түннэри аха ону олоҕун сыала соругун оҥостон үлэлээтэххинэ биирдэ хатынар. Ол иһин оттон ити билиҥҥи да бөлөхтөрү көрөбүт ээ. Барыта биһи бу хайысхабытынан биһи тосхоллообут суолбутунан баран иһэллэр. Ону үрдээҕин көрөммүт үөрэбит астынабыт. Ити холобура хомуска да буоллун, кыллаах тэриллэргэ, күпсүүргэ да буоллун. Билигин Дьокуускай куоракка дьарыктыыгыт оҕолору. Билигин ити национальнай гимназия барбыт, Чирээптэр ааттарына уонна туохха Бэрдьиэстээххэ дьарыктана дьарыктыыбыт Бэрдьигэстээх. Горнай улууһу. Горнай улууһугар. Семен Данилов аатын оскуолаҕа. Онно? Үс сыл буола үлэлээбит. Онно куораттан сыдьаҥҥыт үөрэтэр. Онно куораттан сыдьа нэдиэлэ биирдэ баран кэлэбит. Барабыт. Хасса да барабыт, онно киэһэ кэлэбит. А так эмиэ то үчүгэй. Онтон биһиги оҕолору ити эдэр дьоннору үөрэтэ сатыыбыт. Аха. Оннотон биһи кинилэр кэскиллэрбит буолла. Онон бу төрүт дорҕоону халҕааччылар кинилэр. Онон төһөннөн элбэх бу иитэр-үөтэр оҕоҥ элбэх буоллаҕына үлэҥ тахсыылаах. Онуттан кинилэр салгахтара диэн биһи эрэнэбит. Саха тыына. Хас саастаах оҕолор үксүн сөбүлээн сылдьалларый? Тон 8-9 саастартан ылаһатыбыт. Өйдөммүттэрин кэннэ. Оттон олох улаатан хаалбыт оҕону ылыахтааҕар иһин аҕыс саастарыттан кэнник ылыналлара Аҕыс саатын дьарыктаатахпына оҕо хайдар. Аҕыс сааттан дьарыктаммыт буоллаҕына оҕо уонча сылы быһа сылдьар. Уонна төрүт дорҕооҥҥо оттон күстээхтик киирэр. Уонна олоҕун тухары ону ону оттон туһанар буолар. Адьас айылҕата маны талааннаах арий эрдэ ылыахха Түөртэ биэстээх оҕолору да ылыахха. Оннук эмиэ оҕолор баар буолаллар. Ну оҕолор биирдиилээн эмэ бааллар. Нэдиэлэҕэ хаста дьарыктыыгытый? Оттон миэстэбит суох буолан нэдиэлэҕэ биирдэ. Биир дьарык гынан баттыһын оҕолор кэлэллэр. Дьаллар уонна Уонна туспа бөлөхтөөхпүт эмиэ. Бу кыллаах тэриллэргэ туспа эстрадный ырыаҕа эмиэ ити группалардаахпыт. Олор эмиэ туспа күҥҥэ дьарыктаналлар бэйэлэрэ эбии. Оннук. Оттон Бу Сахабыт сирин тэрээһиннэригэр барытыгар көрөөччүбүт сөп. Эти спорт буоллун, культура маннык улахан тэрээһин, эппиэтинэстээх дьэ тэрээһиннэр. Онно дьэ хайдах эһиги үлэлэһэҕитий ол кэмҥэ? Хайдах биир сиргэ мунньан, мунньан, репетициялээн хайдах ол ону ыйытар. Оттонно Куруук дьарыктыы сылдьар буоллахпыт. Куруук дьарыктаахтар иһин ыҥырдыҥ даҕаны олор кэлэллэр. Туспа основной бөлөхтөн баар. Олор куруук сылдьаллар. Хас да бөлөх, 5-6 бөлөх баар аха. Оттон хатаабат оҕолор оттон хатыыр буолан барана онно киирдэхтэринэ наһаа үөрэллэрэ буолуо дии. Дьонну да күтэллэр оҕолор аха. Кэтэһэллэр да кэтэһэллэр. Күтэллэр оҕолор да күтэллэр аха. Ону дьарыгыттан көрөҥҥүн оннук көһөрөн иһаана. Мин эмиэ тэрээһиннэргэ көрдөхпүнэ үчүгэй баты тахсан сыанаҕа ити туохха охсо туралларын көрдөхпүнэ ити ити күпсүүрү игин ити ханна оттороҕутуй эһи ити эмиэ элбэх бириэмэни эрэйэрэ буолуо Аа, ити иһэр киирдэххэ буотун Эмиэ туспа үлэ. Ирумуона тойо мая. Эскииһэ эҥинэ. Итини кэпсээтэххэ бутун биремем тиийэ Сүбэ ама биэрэ дьоннордооххут ту бэйэҕит маннык аахпыккытынан, көрбүккүтүнэн Аа, хуо биһиэхэ ким да сүбэ ама биэрбэтэ. Бэйэбит испититтэн инник баҕаран туран дьарыктаннахпыт. Бэйэбит көрдүүбүт материалларын бардын. Архивтарга сылдьан көрөн истэн. Бартын үөрэнэн бараммыт билигин устары кытарыттан билсэн аҕыйах да ууһу кытары үлэлиибит устары кытары. Билигин оттон эһи суолгутунан элбэх ыччат батыһар буллаҕа дии баарнытен курдук. Онуттан эһиги бэйэҕит даҕаны истиилгит Олох киһит эһигини холобура көрдөҕүн ахсын олох атыннык таҥнан, симинэн сылдьар буолаҕыт уонна өрүүтүн төбөҕүтүгэр дии иккиэн хэлээппэлээх уонна бэргэһэлээх ырдьаҕас. Дьэ манна бу Клавдия эн таҥаска үксүн болҕомтону уурарыҥ буолуо дии. Хауа хоннук Герман эбит дии. Көрөөччүлэрбит соһуйдулар буолуо. Бады көрөр. Имидж диэн баар буолуохтаах артистка. Уонна Бэйэн туспа бу доҕоллуур ити саха төрүт дорҕооннор эмиэ таҥаһын эмиэ атын, онто эстрадный ырыаналар гыннахпыт эмиэ атын. Онно дьэ иккиэн сөбүлэһэн бараммыт, маннык-маннык диэн дьэ сөбүлэһэн баран, онон үксүн Герман этэринэн барар буоллахпыт. Личность бу индивид быһыытынан бэйэн туспа ороту буоллаххына биирдэрэ. Ырыан тойугун. Доҕуһуолун таҥна тассапта сылдьарын барыта. Ону төбөҕөр көрөҕүн дуу? Дьүөрэлээһэ төбөбөр көрөбүн. дуу? Ох, төбөбөр көрөн. Төбөҕөр көрөҕүн. Уонна олох олоххо киллэрэр. Тэҥниир буллам. Аты тэҥнээн көрөн баран туспа туох ылнаҕын бэйэҕэр. Хайысха көрүҥ. Аны ханыыбын ээ, эһиги дьиэҕитигэр ото бу киһи төбөтүгэр кэтэр хилээпэтэ, бэргэһэтэ элбэҕэ буолуо диэммин. Оннук да? Элбэх, элбэх, арааһа элбэх. Онуттан талан бүгүн маны кэтэбин, инник. Атын дойдуга игин бардахытына талан ыларгыт буолуо дии. Оннук аа. Дьэ онон быйыл эһиэхэ эмиэ ураты бу кэм буолан турар. Үрдэл музыкальнай бириэмийэҕэ киирбиккитинэн биһиги эҕэрдэлиибит. Эһиги көрөөччүлэргит дии. Олус не соһуйдубут аха. Көрөөччүлэргит истээччилэргит өрүүтүн сакаастыыр буоланнар бу дьэ ырыаҕыт бастыҥ түһүлгэҕэ киирдэ. Аха, ити таптал серенадата диэн ырыа историятын туһунан баһаалыста. Ити мин биир дойдулаан диэхпин үксүн онно олорон үлэлээбит Василий Алексеев диэн киһи айбыт хоһооно. Онно ити 35 сыллааҕыта суруйбуппут ити матыыбын. Ол чолойго өйдөөбөтөхтөрө биһитини. Наһаа дьиибэ матыып хаттыара. Ону Виталий Андросов истэн баран эмиэ эппитэ. Эһэ ырыаҕаты кэнники биирдэ өйдөхтөрө диир. 15 сылынан. Ровно эппитэ Виталий. Оннук буолла диэ. Оннук буолан таҕыста. Оннуттан клип курдук оҥорон иһин биир ыллаабыппыт. Тугуту көрдөрөөччүлэр ити биирдэмэ. Оннуттан манна билин ити Эллэй Васильевка оҥотторон бараммыт истэн баран Саҥалыы тыыннанан. Еще буолбут диэми хата эрэнэ санаабытым. Маннык буолуо диэн. Бэйэтэ оттон туспа истээччилэрдээх, дии өрүүтүн сакаастанар ырыа буолар. Ити ырыа айыллыбыта 35 сыла буолла. 35 сыл буолан баран тиллэн кэллэ, онон ырыа эмиэ кистээн тиллэр. Хоһоон тиллэр. Онон буллаана бу ырыанаттан уруккаттан баарар герман хайдар гынан бу хөптөөх гына бу бириэмэ хөп гына оҥорбут киһиден этэ аха онтуота дьэһин табыллан билин оттон дьон сэргэ дьэ ону истэ-истэ билин үҥкүүлүүр үөрэр көтөр хайда да киһи үөрэр көтөр уонна эдэр сааспытын санатар Эллэй оҥорбута. Ити Эллэй Иванов уһулбута. Кини бу үөрэҕин бүтэн НВК-ҕа үлэҕэ киириэхтээх этэ. Онно били үлэбин көрдөрүөхтээхпин дии, онон эһигини уһулабын диэбитэ биһи билэстэхпит. Онон Иккиэн эллэйдэр. Иккиэн эллэйдэр. Аны иккиэн эллэйдэр. Аранжировщик эллэйми. Оны урут устубут Эмиэ эллэй. Иванов. Ол урукку клибы дьэ билигин быһа тардан көрүөххэйин доҕоттор. Бука бары экраҥҥа чугаһайын көрүөххэйин болҕойун. Үйэтитэн хааларбыккыт наһаа үчүгэй дибилин көрөргө дии. Эллэ Иванов ити айылҕаҕа устубут. Ити хаһан этэй? Саас ту? Ити буоллаҕына туох буолла ини? Саас ыам ыйыгар. Ыам ыйыгар, ыам ыйыгар. Арый наҕыл курдук дии. Билигин тэтимирэн. Ага муус иин баран эрэр кэмэтэ. Мен ити бастакыны иһиттим. Ити версиятын сэр. Ити ытын билигин Тэтимнээх. Тэтимнээх. Наһаа үчүгэй оттон. Ити шишката инне түү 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 диэн ити. Дьоннор итинэн наһаа сэҥээрэллэр. Аны ким эрэ ыйыппыта урус урус инники оҥорбуккут инти туу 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 диэн. Баар эбит. Оҥорон баар аха. Ити ырыаныттан биһиги көрөөччүлэрбит эһигини дьэ олох ытыстарын үрдүгэр. тутан олороннор тохсунньу ый төрдүс күнүгэр Үрдэл музыкальнай бириэмийэ киэҥ уораҕайыгар кэлэҥҥит дьэ көрүөххүтүн сөп. Билиэттэр өссө даҕаны атыыга бааллар. Опера уонна балет театрын театрыгар буолар тохсунньу ый төрдүс күнүгэр онон дьэ билиэт ыла илик буоллаххытына тиэтэйээриҥ. Отто билигин ырыата истиэххэйин доҕоттор. Ити ырыа дьэ саҥалыы тыыннаммыт ырыатын Эллэй Васильев аранжировкатыгар Василий Алексеев тылларыгар Герман Харлаев бэйэтин мелодиятыгар «Таптал серенадата». Дьэрэ манны бэлэмниэххэйин. Маһаста Клавдия. Доҕуһуоллаһабыт. Биһиги доҕуһуоллаһабыт доҕоттор. Оонньуургутуга көдьөһөбүт. Бастакытын туттум бу. Бэймин эмиэ. Доҕоруом, мин диэки эн көрүүй, хап-хара кыламандыына долгуйар дууһабын эҥэрдүү эдэр саас имэҥнээх имэҥнээх тылынан оччоҕо үөрүнэн чугдаран туйарар чараҥҥа чараҥҥа тойуоҕа эйигин уурабыт мин уоспар минньигэс мичээрин мичээрин уллаҕа Сардана сибэккитэ кэлиэ күн оонньуу сыһыга түһүөҕэ иккинэн илгийэр киэһэҕэ лык курдук тырымна тырымнанан кэлии оччоҕо үөрүнэн чугдаран туйарар чараҥҥа чараҥҥа тойуоҕа эйигин уурабыт мин уоспар минньигэс мичээрин мичээрин уллаҕа Наһаа үчүгэй ылбаҕай ырыаны истэн аастыбыт. Кырдьык даҕаны оттон таптал баар буоллаҕына, киһи дьиэ кэргэнэ бигэ тирэхтээх буолар. Дьэ, төһө астыннын? Наһаа үчүгэй. Мин бу оҕо сылдьаммын бу күөх экраҥҥа Хатылаевтар дьиэ кэргэттэрин көрөн бараммын биирдэ бииргэ ыласпыт киһи бииргэ сыанаҕа маннык тугур аһаатан манныгы тутан маннык гыммыт киһи диэн баҕа санаам туолла доҕоттоор. Наһаа үчүгэй. Үчүгэй таһаҥа дьылны баҕа санааҥ туолбут диэ. Наһаа үчүгэй. Уһуллааччыннан барарбыт. Оннук курдук аха. Ыҥыраарын. Дьэ, кэлэн иһэр саргылаах аҥа дьылынан бар дьоҥҥутугар оттон эҕэрдэҕит. Баҕа санааҕытын истиэххэй. Күндү сахабыт дьонун кэлэн иһэр Саҥа дьылынан ис сүрэхтэн барыгытын эҕэрдэлээтэхпит буоллун уонна эһиэхэ биһи баҕарыа этибит бу дойдуга баар бары үчүгэйи, үтүөнү, кэрэни, тапталы, дьолу, эйэни баҕарыа этибит. Дьоллоох-соргулаах буолун, доруобай, ханаҕытын олох түһэримэн, инники диэки баран иһин. Дьоттон биһиэхэ бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар махтанабыт. Эһиги эмиэ бу курдук ылбаҕай ырыаҕытынан, бэйэҕит талааҥҥытынан сахабыт дьонун үөрдэ-көтүтэ сылдьыҥ. Үүнэр сылга эһиэхэ эмиэ туох баар үчүгэйи баҕарабыт, баҕа санааларгыт барыта туоллуннар, табыллыы, ситиһии эһигини өрүүтүн арыаллыы сырыттын. Эһиэхэ эмиэ барыта этэҥҥэ буоллун. Махтал. Ылан кэлбиккитигэр Ситиһиини баҕарабыт. Махтанабыт. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, бу түгэҥҥэ биһиги маҥнайгы түһүмэхпитин түмүктүүбүт. Онтон кэлэр түһүмэхтэргэ дьэ биһиги эмиэ кэрэхсэбиллээх киһи сэҥээриитин ылар ыаллары кытта көрсүөхпүт. Онон дьэ бииргэ буолаарыҥ, эһиги баҕа санааларгытын биһиги ыалдьыттарбытыгар ыйытыылаах буоллаххытына суруйаҥҥыт биһиги нүөмэрбитигэр ити күөх экраҥҥа көстөр нүөмэргэ суруйаҥҥыт ыытаарыҥ. Онон бииргэ буолуҥ. Аха, ханна да арахсыман, билин аҕайах өгүндэнэн көрсүөхпүт. Кылгас угуйук кэннэ биэриибитин иннин диэки ыытабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бу түгэҥҥэ эһиги эйгэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэриини көрө олороҕут. Дэ ааспыт нэдиэлэҕэ Дьокуускай куоракка өрөспүүбүлүкэ бастыҥ ыалларын чиэстиир тэрээһин буолан ааспыта. Дьэ онно өрөспүүбүлүкэбитигэр быйылгы сыл дьиэ кэргэн күрэһигэр Дьиэ кэргэн төрүт үгэһи харыстааччы диэн номинация кыайыылаахтара биһиэхэ бүгүн кэллилэр. Амма улууһуттан Елена Григорьевна, Николай Афанасьевич Рязанскайдар бэрэстэбиитэллэрэ, ол курдук ыал улахан кыыһа Екатерина Павлова, ону тэҥэ Екатерина кыыһа Саина Федорова, Рязанскайдарга кийиит Екатерина Филипповна Рязанская уонна орто кыыс Рязанская Саргылана Николаевна кыыһа Сардаана Михайловна Рязанская. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Саргылаах Саҥа дьылынан итиистин эҕэрдэлиибит, ыҥырбытынан кэлбиккитигэр барҕа махтанабыт. Чэ уоннаттан кимтэн киннээххитий, хантан хааннааххытый, ол туһунан, баһаалыста. Чэ мин, мин саҕалыым аҕа киһи буоларым быһыытынан. Так, биһиги аҕабыт төрдө дьон-сэргэ историяҕа биллэр уруккута Боотурускай улуус кулубатынан үлэлээбит кэнники Амма улууһа кулубатынан эмиэ үлэлээбит Рязанскай Петр Афанасьевич диэн онтон ийэбит Старостин Чурапчы Старостин от Старостин хос-хос сиэнэ буолар эмиэ биллэр улахан баай киһи онтон төрүттээх онтон бу аҕабыт аҕата Рязанский Афанасий Николаевич Ленинград сэриитигэр өлбүтэ. Кини көмүс уҥуоҕа онно хараллан сытар. Үһүс уола Константин Рязанский бу Кыайыы сэттион сылыгар бара сылдьыбыта ол онно аҕатын уҥуоҕун көрдүү уонна онно тиийэн хайаан кэпсэтэн-ипсэтэн кэнники төннөн кэлбитин кэннэ ыыппыттар да хаһа сэрин айыылаах сытар диэн. Онтон Бииргэ төрөөбүт хаскытый? Биһи тымныы аҕабыт таһаалыым дии. Аҕабыт буолан бииргэ төрөөбүт түөрт уоллар. Эбээ кочуубут бүтүө туолуха оҕото хаҥарда сиэбээтэ улаатыннарбыт. Ол эһэбит буоланы мас ууһа эбит. Дьоҥҥо ыалга туох оҥорор, иһит хомуос оҥорор эбит. Онну батан бу аҕабыт буолан мас да ууһа, үчүгэйдик уруһуйдуур, хоһоонньут, булчут, эһидээх талааннаах киһи 34 сааһыгар өлөн хаалбыта. Ону кинилэр бырааттара, үс бырааттара эмиэ уустар, дьиэ да туталлар, кинилэр оҕолоро эмиэ үрдээх уустар. Аныгы дьон сиэринэн тимиринэн да дьарыктаналлар, маһынан да дьарыктаналлар. Уонна Антон ийэбит буоллаҕына хайыыр кыра эрдэҕиттэн олох сүөһү үлэһитэ Чурапчыга дойдутугар. үлэлии сылдьан ньирэй көрө сылдьан бастыҥ үлэһит буолан бу Саха сиригэр бастакы ыччат фестивалыгар кыттыбыт. Онно били Ольга Иванова диэн ырыаһыт баарын истэн сөхпүт махтайбыт этэ. Уонна бу республикаҕа бастакынан икки тыһыынчалаах кирбиини ылан ынах ыыһыҥҥа иккитэ ВДНХ-га бараалдьыбыта. Элбэх ыччаты үлэҕэ уһуйбута кини. Ону уол кыргыттара киниэхэ куруук махтаналлар уонна ыалдьыттыы кэлэллэр. Уонна биһиги эмиэ ийэбит олох үлэҕэ үлэни таҥара оҥостон оҥостубут киһи уонна биһигини олох эмиэ барыбытын үлэҕэ угуйбут киһи. Кыйыллаах оттон үлэһит эбит буоллаа дии. Ону ордук били Павлов Петр диэн киһи баар этэ, ол кини буланны эрэһээн иэлэ ходуһаҕа оттуу киирдэҕинэ, оҕолор дьэ оттуу киирдэҕинэ ходуһа сырдыы түһэр, сэргэхсийэ түһэр диир эбит үһү. Дьэ аҕаҕытын отто ти олус талааннаах этэ диэн этэн аһардыгыт. Аха, дьэ аҕатын батан билигин эһиги дьиэ кэргэҥҥэ ким оннук талааннаах киһи? Аа, биһи бииргэ төрөөбүт бэһиэбит. Аны онтон икки эдьиийдээх, икки балтылаах соҕотох уоллаахпыт. Кини бу биллэр художник Рязанский Николай Николаевич диэн. Аны бу кэргэнэ кэпсиэ подробно. Уонна балтыбыт Саргы ИЗО черчение учтала. Киними олох малга-салга иккис тыыны биэрэр киһи. Уһанар даҕаны, иистэнэр даҕаны, уруһуйдуур даҕаны. Сөп. Онтон аҕабыт хоһоонньутун бу бырааппыт убайбыт аҕабыт быраата Рязанский Константин Афанасьевич кыыһа Рязанская Наталья диэн суруйааччы бар. Били баҕараахпыкка кинилэр олох туһунан суруйар. Ити курдук. Утум салҕанар. Утум салҕанара. Чара салгыы Екатерина Чар баһаалыста Филипповна. Мин бэйэм Чурапчыга Чурапчы биир саамай кыраһыабай иһиригэр Амма өрүс үрдүгэр Тэйэр хайа тэллээр турар Мырыла диэн кыракый бөһүөлэккэ төрөөбүтүм. Оччолорго биоскуолабыт аҕыс кылаастаах этэ. Ону буллана ахсыс кылаас кэнниттэн мин иитээччи идэтири үөрэнэ дьэ куоракка киирбитим. Олох баарын туран киирбитим. Бүтэр түөрт сыл үөрэнэн бүтэрэн бараммын олох туох да туга суох олох маннык ыйытыыта суох Аммаҕа барабын олох хайдах эрэ Аммаҕа барыахпын баҕаран туран Аммаҕа барбытым. Үлэлии. Үлэлии. Онно тиийэммин эмиэ саамай кыраһыабай сиргэ Өнньүөс диэн били өнтө хайалаах сиргэ онно тиийэммин икки сыл үлэлээтим. Дуогабарбын бүтэрдим уонна тоҕо эрэ бу Амма биир уһуттан биир уһуга Сулҕаччы олох олох курдаттыы таттарам хайаан да онно барыахтаахпын дьэ онно бардым аны. Ханна да аара сыантыргын хаалыахпын олох баҕарбаппын. Тоҕо эбитэ буолуоттан дьылха хааным тардыха буолуо. Олох дьэ Сулҕаччыга айаннаан аай тиийдим итак 12 сыллаахха. Тиийээт Тиийэн баран соһуйдум аҕай. Сүрдээх кыра үбү биэс эрэ миэстэлээх оһоҕунан оттуллар десант баар эбит. Соһуйдум аҕай, оттон гынан баран оттон үлэлии кэлбиккэ үлэлээн саҕалаатаам дии. Ону бэйэм үрдээх активнай позициялаах буолан араазы нэһилиэк тугар киирэммин, дьэ туох актыбыыс бөҕөбүн. Араас ыччаттары да билсэн, оччолорго киинэ уонна кулууп эрэ аралдьыйарбыт. Дьэ оннук хайааммын Эн бу Рязанскайдарга дьэ кийиит буолаҕын дии? Онно булланна араазы кэргэммин кытта билистим бу Катериналаах бырааттар Николай Николаевич кытта 82 сыллаахха. Ол гынан баран түөрт сыл буолан биирдэ ыал буолбуппут. Эп, онтон дьэ түөрт сыл ыал буолан бараммыт ыал буоллубут, түөрт оҕолоннубут. Николай Николаевич буллана эрдэттэн кыра эрдээттэн талааннаах, уруһуйдуур талааннаах буолла. Гынан баран кинилэр ол хаҕана уруһуйга иҥин үөрэппэттэр эбит олох. Инньэ бу ким да кини направляйдаабата бэйэтэ бэйэтэ дьоннук уруһуйдуур. Онно манна уруһуйдуу ичэ оскуолаҕа художниктыын хайыы сылдьыбыт. Онтон дьэ армия барбыт, армияттан кэлэн баран дьэ билсэн бараммыт ол аҕаһын алта сыллаах ыал буолбуппут. Онно булана кини өссө даҕаны били уруһуйдуур туга суох, условията суох буолла дии. Үлэлиир, мас кэрдэр, хайыыр маннык тутууга үлэлиигин сылдьар. Онтон дьэ тоҕуон сыллаахха наһаа үчүгэйдик уһун дьиэ тутуннубут. Онно буолла туохтанныбыт, мастерской оҥоһуннубут. Мин иистэнэбин, кини уруһуйдуур. Онтон дьэ үчүгэйдик ылсан, уруһуйдуурга ылсан, живопиһынан дьарыктанан уруһуйдаан киирэн барбыта. Онно буоллана бастакы выставкалаабытым манна куоракка. Онно буоллана кини выставкатыгар улахан художниктар сылдьыбыттара. Ити Тимофей Степанов, Юрий Спиридонов кини үөрэҕэ суох буоллаа дии. Ону көрөн баран сөхпүттэр аҕай. Уонна олох дьэ сүбэ-ама бөҕө биэрэн, онтон дьэ эр ылан, сэниэ күүс ылан уруһуйдаан дьэ саҕалаан, быыстапкалаан. Бу куоракка уже уончата быыстапкалаата. Бүлүү бөлөҕүнэ сырыттыбыт, Горнайга сырыттыбыт, син элбэх сирдэргэ сырыттыбыт. Москвадан. Кэпсии олорор кэмҥэр биһиги Николай уруһуйдаабыт ити хаартыскаларын, оҥоһуктарын көрөн аастыбыт. Николай уруһуйдуур даҕаны барыга барыта үрдээх талааннаах мас ууһа диэбит малаһала барыта бэйэтэ илиитин оҥорбута. Дьон хакаастыыгын эрэ. Мэмэ хакаастыгын эрэ. Онтуйбут суобит диэтим да араас оҥорон киирэн барар. Аны туохпут эмэ хатамматах, туохпут эрэ табыллыбатах мин олох эрэнэбин хараазы ону оҥорбут киһи ол наада диибин. Аны кыаллыбат да кыалла химир оҥорор. Этиэххин эрэ кэрэ. Этиэхпин эрэ кэрэ. Истэнэҕин. Мин буоттан син кыралаан истэнэбин. Ол курдук онтон былана Николай Николаевич оннук уруһуйдан быыстапкаларга онно манна кыттан билигин отличник культуры Россия Саха сирин айар художниктар айар союзтарын чилиэнэ Амма улууһунта улахан туохта урамньы уран уус инде улахан номинацияларын туга буолла үүннэ онтон биһи булана Оҕолоргут эмиэ уустар. Аха, оҕолорбут эмиэ бары улаханна хаарбаппыт гынан бары үрдээх талааннаахтар. Улахан уолбут Сергей буол кыра эрдээттэн хуоппар буолабын диэн тыллаатын хуоппар буолбута гынан баран, кини эмиэ илиитэ үрдээх талааннаах, уһаннаа уһанар, оҥордоҕуна оҥорор. Иккис уолбут буоллаана художественный училище ювелир салаатын кыһыл дипломун бүтэрэн билин Москваҕа олохсуйбута. Компаниялаах бэтэ ювелирнай, уже хас да 5 сыллар буолла. Онно олорон үлэлиир. Онтон кыыспыт эмиэ үрдээх айар талааннаах, күтүөппүт эмиэ художественнай бүтэрбитэ, билин была бэйэлэрэ мини-мебель диэн маҕаһыыннай маннык кыра сыахтаахтар дьиэ кэргэнинэн. Кыра уолбут эмиэ Николай Николаевич Второй иккис буолар была эмиэ үрдээх үчүгэй художник, туох уруһуйдуур, харандааһынан уруһуйдуур, кини эмиэ училищены кыһыл дипломунан бүтэрбитэ. Оттон олох өссө даҕаны кэпсээн барыах курдукпун. Дьэ, салгыы биһи кэпсиибитин иннин диэки ыытан иһиэхэйин. Дьэ, Сардаана, эн ийэҥ туһунан эмиэ кэпсээ. Эн ийэҥ дьэ эмиэ олус талааннаах буолар. Саргылаана Николаевна туһунан. Саргылаана Николаевна ийэм кини ортоҕо ыалга мин киниэхэ оҕото оҕобун. Ийэм буллаҕына 39 сыл учууталынан үлэлээбитэ. Эппиттэрин курдук уруһуй уонна черчение учуутала. Холкаччы орто оскуолатыгар үлэлээбитэ. Ийэм иистэнньэҥ, дьиэбитигэр эмиэ барытын кини бэйэтин илиитинэн оҥорор. Туох эмит һээкэй хааллаҕына туттуллуо диэн хаалар уонна обязательно хайыыр, туохха эмит туһанар. Оттон кыыс оҕо иһин биир хайда эрэ ийэтиттэн үөрэнэн барыга бары сатабыллаах буолалаатар диэн этэллэр дии. Эйигин эмиэ ийэҥ оттон элбэххэ үөрэппитэ буолуо. Онтон иистэнэргэ үөрэппитэ. Уруһуйу хомойуох иһин улаханнык байбатаҕым. Мин билигин бэйэм холобур бисерынан сумкаларын оҥоробун, бытахай маннык деталлардаах ону-маны оҥоһуктарын оҥоробун сөбүлүүбүн. Ото уруһуйдуоххун баҕарбаккын да? Билигин даҕаны хойут буолбатаҕа буолуо дии. Баҕарабын, но үөрэниэххэ наада. Баҕа баар. Баҕа баар. Аһаа, дьэ, бу эн оҥоһуктаргын көрө олоробут. Аһаа. Ийэҥ оҥоһуктар эмиэ көстө тураллар. Аһаа, дьэ, Екатерина Николаевна, аһаа, оттон эһиги дьэ бу дьиэ кэргэн, улахан дьиэ кэргэн буоларгыт быһыытынан, эһигини төрөппүттэргит бу үөрэхтээх, талааннаах буолан улаатаргытыгар төрөппүттэргит өҥөлөрө биллэн туран улахан буоллаҕа дии. Аһаа, эһигини дьэ хайдах ииппиттэрэй? Онтон биһи аҕабыт ити эрдэ баайы холобур мин улахан ыал оҕото алта аастаахпар өлөн хаалбыт э бар өлөн хаалбыта. Ол иһин булан ийэбит аҥардас бэйэтэ кини биһини үлэнэн ииппитэ. Инни үлэлээн маны үлэлээн такайба этэ биһи просто кинини көрөн үлэлиир этибит. Ордук олох бэйэтэ тыыннаах холобур буолар этэ. Сүрдээх кытаанах санаалаах, тулуурдаах. Ордукунан үөрэппитэ биһини уонна дьоҥҥо сыһыаннаах айаҕас. Ийэбит дьону мөҕө хайыы үйэҕэ сылдьара хаһан да көрбөтөхпүт. Наар дьон үлэтин сыаналыырга, дьон кыһалҕатын өйдүүргэ үөрэппитэ. Тылынан буолбатах тыыннаах холобурунан. Ийэҕит билигин баар. Ийэбит билигин бар 92 аастаах сулхаччыга олорор. Бу конкурска кэлэн барбыта. Аха, күрэххэ баар этэ. 92 саастаах билин да дьаһайа олорор биһигитини. Билин истэ көрө олорор буолар. Э билин кини истэ олорор буолта хараҕынан. Түгэннэн туһунантан эҕэрдэтэ тиэрдин ийэҕитигэр, эбээҕитигэр. Биллэн туран, онтон билин оҕолорун, сиэннэрин. ситиһиилэринэн дьоллоно аҕай диэн. Үөрэр эрэ. Билин кимиэхэ баарый? Балтыбыты Саргылан Николаевна Сардаанин иитэр. Ийэм көрөн олорор. Хас сиэннээҕий? Этон аахпаппыт гынан баран уопсайан биһиги тюрдончабыт. Тюрдоммутча. Ааспыт сырыга 18-пыт ити кыраҥаарбыт, онтон сүүрбэ киһибит кэлбэтэҕэ. Ити балтым, минтэн биир сыл балтым Марианна Николаевна геолог идэлээх. Кини буоллаҕына коллегатыгар нучча уолугар кэргэн тахсан билин Москваҕа, Подмосковьеҕа Балкансайга олорбуттар уһун баайытык түөрт оҕолоох. Олор буолан эмиэ биһирдэ талааннаахтар. Кыыс буоллаҕына дизайнер дьоҕурдаах. Уолаттар сиэттэр буолар буолар дии. Сиэттэр скульптуранан дьарыктаналлар. Оҕурдук эмиэ үрдэл дьоҕурдаахтар. Оҕурдук. Онтон бу мин кыыһым. Дьэ, инне кэлиэхэйин ол курдук Екатерина Николаевна кыыһа Сайыына Михайловна кэлэн Аха, баһаалыста, ийэм туһунан кэпсээр. Баһаалыста. Мин ийэм оттон оскуолаҕа үлэлээбитэ, английский тылын учуутала. Аха, онно буоллаҕына кини үөрэтэр пособиеларын бэйэтэ оҥорор этэ. Например, маннык маннык туох диэн буолар физкультурнай пауза курдук буолааччы дьиэ музыкальная пауза курдук буолааччы. Онно маннык хоһооннордоох им буолааччы бэйэтэ английскайдыы. Онно били оҕоҕо түргэнник өйдөнүмтүө. А мин олону хайыахпын наһаа баҕарабын. Маннык буклет курдук оҥоруохпун наһаа баҕарабын. Чтобы атын хааларын курдук да Хох аны ол биһи оскуолабыт иһигэр булаа оскуола юбилейигэр игин оннук таккааччы һэ буклет курдук ону мин маннык тарҕатыахпын баҕарабын чтобы эдэр үлэһиттэр эмиэ тутталларын гына һэ Оннук оннук баҕа санаалаахпын. Хаалан хаалбат. Онно буллаҕына ити эбээбитигэр диэн анаан хоһоон айбыта һэ бу мероприятияҕа ол хоһооммутун туох оҥордубут ырыа оҥорон таһаардыбыт ол ырыаны эмиэ ыллаабыппыт ол барыта эбээбитигэр Конкурска. Дьоттон дьиэ кэргэнин бары олус талааннаах эбиккит. Аха, эн бэйэҥ бу Өлүөнэ очуостара национальнай паркаҕа үлэлиигин. Инженергын. Инженер-строитель идэлээх. Бэйэҥ дьарыгын туһунан кэпсээ. Атын мин тутааччы идэлээхпин. Билигин буллаҕына Лена очуостарыгар ол телевидение курдук үлэлии сылдьабыт. Онно биһиэхэ элбэх проектар бааллар. Ити Ленские столбыга хаҥа тропа оҥордубут. Почти бүттэ диэххэ сөп. Дьоттон бэйэҥ ийэҥ бу эти хоһоон хоруйар, айар талааннаах диэҥин кэпсээтиҥ. Ону таһынан кини спорка эмиэ Спортка да хайыһардьыт. Эрэ, хайыһар хайыһар туһунан. Онтон биһи кыра сылдьан биһиэхэ оскуолабыт үрдээх кыра буолла дии урукку кэмҥэ онно туохпут суох этэ. Спортзал диэн суох этэ коридорга хайыр физкультура буоллаҕына мэһэйдиибит ол иһин биһини кыһыннары быһа футболлуур этибит таһырдьа. Оттон кырата сылыйдара барыбытын хайыһанка турараллар этилэрэ. Үчүгэй баайы толордаах этибит. Хайыһанка турараллар, онно киһи биһини восьмилетний школа ол иһин биһини урактаһыгын кытыннарбаттар этилэрэ. Онно биһигин личник быһыытынан хайаабыт кыттар этибит уонна били улахан кылаас оҕолорун олох мас курдук ааһан хаалар этибит. Кыһыны быһа дыхалка футболлаабыт дьонну дыхалка бөҕөбүт, хапхара буолааччыбыт, сирэй үлүйүүлээх. Оҕордук онно буолланы үлэлиир кэммэр улаханнык дьарыктамматам бириэмэ да суох этэ онтон пенсияҕа чугаһаан баран пенсия тахсаммын күүскэ дьарыктаммытым эмиэ баҕалаах баҕанаҕыттар диэби курдук уонна билин инвентарийын тупсанын киирэн барбыта ол иһин буолланы кыттаммын оттон син кэккэ кэтэһиилэрдээхпит Далее Восток Түөрт төгүл. Россияҕа үс төгүл чемпион. Наһаа үчүгэй дьэ ситиһиигитин истэн киһи эрэ үөрэр дьэ эһиги бу үгэһи харыстааччы дьиэ кэргэн диэн буоллугут бары бииргэ түмсэҥҥит дьэ эһиги иллээх-эйэлээх улахан дьиэ кэргэн буоларга дьэ туох нааданый биһиэхэ кылгастык Оттон дьиэ кэргэҥҥэ туспа дьиэ кэргэннэр традициялаах буолааччылар биһиги буоллааны туох хайыыбыт. Өрүүтүн бииргэ мустаҕы. Муста хатыыбыт аһа бырааһынньыктарга иин. Сара Филипповна. Биһи тонуннук уонна биһи ийэбитин, эбэбитин олох таҥара курдук көрөбүт. Кини төрөөбүт күнэр эбэһээт тыыннаах эбэкки бэлэхтиибит. Хайаан даҕаны сиэттэри, хос сиэттэри бараларын олла эбэлэрэ чугаһата сатыыбыт. Холобур ылан. Наһаа үчүгэй. Дьэ, бу курдук биһиэхэ Дьиэ кэргэн төрүт үгэһи харыстааччы номинация кыайыылаахтара Амматтан Рязанскайдар ыалдьыттаатылар. Өрүү бу курдук дьэ бэйэҕит айар талааҥҥытын өрө тутаҥҥыт, бииргэ тутуспутунан, дьиэ кэргэнинэн өрүү бииргэ буоларгытыгар баҕарабыт. Кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан. Күндү көрөөччүлэр, угуйукка бардыбыт, бииргэ буолаарыҥ. Кылгас угуйук кэнтэн дьэ биһиги дьиэ кэргэнналлаах эйгэ биэрини көрө олороҕут. Ол курдук бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ биһиэхэҕэ тиийэн кэллилэр Надежда Алексеева, Иннокентий Алексеев, Инна Алексеева, Айаал Алексеев. Алексеевтар дьиэ кэргэттэрин көрсүөххэйин. Үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Уус Алдан Алексеевтар биһиэхэ бүгүн Уус Алдан Суотутуттан кэллилэр. Дьэ, биһиги бастаан кэпсэтиибитин саҕалыахпыт иннинэ, эһиги дьиэ кэргэҥҥит туһунан кылгас видеота көрүөххэйиҥ. Оннук. Уу, наһаа үчүгэй диалог. Эбиэт бириэмэтэ буолан да. Дьэ бу курдук эһиги күндү көрөөччүлэрбит видеоҕа көрөн ааспыкка курдук төрүт үгэһи илдьэ сылдьар биһиэхэ тыа сирин ыала Уус Алдан Суоттутуттан Алексеевтар ыалдьыттыыллар өссө төгүл үтүө күнүнэн. Аһаа, дьэ оттон бастан туран буоларын курдук биһиги билсиһииттэн саҕалыаххайыҥ, аҕа баһылыкка эйиэхэ тыл биэрэбит. Дьэ, үтүө күнүнэн күөх экранынан көрөөччү Саха сирин олохтоохторо эһигини буоллар бу дойдубут үрдүнэн ыал сыла ааһан эрэринэн, Сахабыт сиригэр оҕо аймах сыла ааһан эрэринэн ититик истинник биһи дьиэ кэргэн ааттарыттан эҕэрдэлиибит. Оттон мин бэйэм хантан төрүттээҕит буоллахпына мин Уус Алдан улууһун Тумул бөһүөлэгин Бороҕон нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Ол, ол кэнниттэн оскуолабын үөрэнэн бүтэрэн бараммын бу Дьокуускай куоракка культура колледжыгар төрүт культура халаатыгар үөрэххэ киирбитим. Онно оттон мин убаастыыр уһуйааччыларым Афанасий Фионович Федоров, Иван Герасимович Васильев курдук үтүө дьоҥҥо уһулламмын бу инники саха төрүт дьарыгын, төрүт ис эйгэтин билэммин оттон онно иитиллэн тахсаммын бу кырдьык киһи төрөөбүт дойдута, дойдутун, айылҕа хороҕото буоларын билиниитин, бу бэйэм оҕолорбор, бэйэм тулалыыр эйгэбэр, доҕотторбор, татастарбар ону иҥэрэ хатыы, хатыыбын аха. Дьэрэ Надеждалын хаһан ханна хаһан билсэн ыал буолбуккутуй? Надежда Петровнаны кытта мин 2 сыллаахха Суотту орто оскуолатыгар үлэлии кэлбитим. Оннуттан Саргылана Семеновна Неустроева кини ыҥыран онно оҕо дьарыктаах буолуутугар бу организатор детского движения диэн ааттаах нууччалыы эттэххинэ диэн педагог быһыытынан кэлэн үлэлээбитим. Ол үлэлии сылдьаммын оруобуна 2002 биир сыллаахха Саҥа дьыл буолар түүнүгэр биһиги билсибиппит оруобуна 31-искэ ол онтон ыла дьэ бу биһи дьиэ кэргэммит онтон ыла дьэ саҕаламмыта. Дьэ, аны ыал ийэтин кытта Надежданы кытта билсиэххэ. Өтө күнүнэн мин эмиэ Уус Алданга төрөөбүтүм. Өлтөх нэһилиэгэр Гоголевтар дьиэ кэргэҥҥэ Төбүгэ төрөөбүт үһүөбүт. Мин саамай улахан оҕолоро буолабын, икки бырааттаахпын. Онуттан оскуолабын бүтэрэн бараммын Дьокуускайдааҕы иккис нүөмэрдээх училищены бүтэрбитим. Идэбинэн иитээччибин. Онтон 2002 сылга пединституту бүтэрбитим. Максим Кирович Амосов аатынан. Онтон ол училищебын бүтэриэхпиттэн Кустук оҕону сайыннарар кииҥҥэ Суоттуга били куруһуок салайааччытынан үлэлиибин. Онно билигин үлэлии сылдьабын. Онто оҕолору кэрэ эйгэҕэ үҥкүүгэ угуйабын, үөрэтэбин. Үҥкүүгэ? Үҥкүүгэ. Эп онно Суотту орто оскуолатыгар эмиэ үлэлиибин. Биһиэхэ оскуолабыт иһинэн интернаттаахпыт. Тустуук уолаттарга иитээччибин. Баай оҕо бөҕөтө баар. Араас улуустан кэлэннэр биһиэхэ оскуолабытыгар үөрэнэллэр, онно дьарыктаналлар. Спорка дьарыктанар оҕолорго иитии, үөрэтии үлэтин ытаҕын. Олус үчүгэй. Культураҕа олох чугас ыаллар эбиккити. Биирбит үҥкүүлүүр, биирбит Төт оҕолоохпут диэтигити. Биһиги төт оҕолоохпут, аха. Үс кыстаахпыт, онно бу кэтэһиилээх уоллаахпыт. Онтон икки улахан, икки улахан кыргыттарбыт студенткалар. Билигин магистратураҕа үөрэнэллэр. Дьокуускай куоракка Дьокуускай куоракка бааллар, аха. Улахан кыспыт кэргэннээх, оҕолоох. Биһи бэйэбит онно эһээбит. Кыра кыыс сэннээхпит. Онно ортоку кыс уонна эмиэ туйгун үөрэхтээх, иккиэн туйгун үөрэхтээхтэр. Онно тоққа Казахстаҥҥа икки сыл үөрэммитэ. Обмен ыйын баран эмиэ ыллыыр кырайдаҕыттан. Онно бу кыра кыспыт Инна, онно уолбут Байаал. Дьоттон ааһан эрэр сылга киһи син биир бу ый бүтүүтэ, бу ый отто хайдары түмүктэр оҥорор ый курдук буолар дии. Дьэ ааһан эрэр сыл эһиэхэ төһө ситиһиилээх, элбэх түгэннэрдээх сыл ааһан эрэри? Сөп ааспыт сыл биһиэхэ оттон ааспыт эрэ сыл буолбакка биһиги бэйэбит ырыа куттаах, ону таһынан үлэни өрө туппут дьиэ кэргэн буоларбыт быһыытынан хас биһи айылҕабытын кытта алтыһабыт сайын буолуута бэс ыйыттан саҕалааммыт биһиги бу айылҕабыт биэрэр бэлэҕиттэн аһыыр аһыттан отунан маһынан холобура биһиги бэйэбит үгэс оҥостоммут кыдьык оҥостон буолла дии кыдьык оҥостоммут биһиги оҕолорбутун кыра эрдэхтэриттэн онно уһуйаммыт билигин оҕолор айылҕаларын кытта алтыһа тахаары хас биирдии сир аһа үүммүтүн барытын билэллэр, туох ханнык кэмҥэ үүнэрин. Ол эбэтэр бэс ыйын саҕаланыыта луук, чучунаах сахалыыта танааттаах, бэйэбит алааспытыгар тахаммыт, бары дьиэ кэргэнинэн тахаммыт онно сынньанан, бэйэбит таптыыр аспытын кыһыҥҥа хаһаанаммыт, онтон хаҕалыыбыт. Ол курдук оттон сайын сайыҥҥы өттүгэр сугун, хаптаҕас, күһүҥҥү өттүгэр отонунан дьарыктанабыт. Оннуттан булдунаан, уонна биһиги оҕолорбут былаан бу оҕо эрдэхтэриттэн бэйэлэрэ ыллыыр-туойар буоланнар уже номнуо иккис кыыспыт бу Инна Алексеева бу аҕай хонуктааҕыта бэйэтэ сольнай кэнсиэринэн түмүктээн эрэр. Буну бэйэлэрэ баҕараннар билин ахсыс кылаас Наина Алексеева ортоку иккис кыыспыт буоллаҕына кини алтыс кылаастан хаҕалаан бэйэтэ сольнай кэнсиэрдээбитэ. Бэйэтэ баҕаран туран альбом таһааран, урукку аһаҕана дискэ этэ, онно альбом таһааран икки иһиринэн кэнсиэрдээн, ону таһынан оскуоланы бүтэрэригэр эмиэ 11 кылааска тахан баран эмиэ сольнай кэнсиэрин эмиэ оҥорбута. Оттон кыргыттар төрөппүттэрин батан ырыһыттар буолуо дии. Оттон Иннокентий эн ыллыгын. Оттон мин бэйэм Туойаҕын. Төрүт культура өттүгэр алгыс өттө буоллун, хомус буоллун, эти бэйэбит төрүт олоҥхобут буоллун, тойукпут буоллун, ол өттүгэр сыстаҕаспын. Онтон ырыа өттүгэр буллаҕына оҕолор бэйэлэрэ эрдэттэн бэлэмнээхтэр десааттан саҕалаана бэйэлэрэ биһиги укулаатыттан оҕо дьонун батыһар буллаа дии. Оннук буллаа дии. Дьонун хайдах холумтаннаахтар даҕаны онтон онтон саҕаланар диэн, онтон саҥаттан саҥа талааннара бэйэлэрэ арылла турар. Ийэбит биһиэнэ оҕо эрдэҕиттэн үҥкүүһүт диэххэ сөп. Оҕолорун кытта тэҥҥэ үҥкүүлүүр, бииргэ үҥкүүлүүр араарбаттар. Бу эн оҕолорун дуо диэннэр. Оннук оҕолоро бэйэлэрин курдук төрүүтүччү. То кыргыттар иитиилэринэн ыал ийэтэ Надежда дьарыктанарыҥ буолуо дии. Дьэ кыргыттарга Туох ирдэбиллээххиний, хайдах иитэҕиний кыргыттаргын? Онтон хас биирдии төрөппүт оҕотугар иһин бир холобур буоллаа дии. Иһин бир көрө сылдьаллар, барытын истэ сылдьаллар. Онтон кыргыттарба мин олох чугас дьүөгэ курдукпун. Оннуттан мин тугу гынарбын оҕолорум кырааттахтарын оҥороллор этэ. Онно олох бойбат этибит, холобура ас астаһан буоллун, истэнии буоллун, итисир астааһын буоллун, тэбис тэҥҥэ барытыгар тэбис тэҥҥэ дьаһаччабыт. Ол иһин барытыгар үөрүйэхтэр, онно сыстаҕастар. Онуттан иһин биир кыыс оҕо барытын аһатыахтаах дьаһаныыбын. Кыратаахтан дии, такайыахтаахпыт, ону үөрэтиэхтээхпит. Онтон ити концерт туһунан этэр буоллахпытына, бастаан-бастаан улахан кыыспыт алтыс кылааска сылдьан. Туох проект суруйбута семейный концерт диэн. Салайааччытынан Бурцева Марианна Владимировна этэ, Суотта оскуолатын учуутала. Ол проекттан саҕалаан бу балтылара концерттаан күн бүгүҥҥэ дылы иччэһэччилэр. Ол проекпытын иччэһэччэбит. Дьэ ол проект баар буолан иһигэ олох сыанаттан толлубакка кэнсиэртиир буолаххыт дии. Аха, дьэ оттон Инна аха, бу буолан ааспыт кэнсиэрин туһунан баһаалыста сырдат. Ахсыс класс үөрэнээччитэ буолаҕын. Хас нүөмэри көрдөрдүҥ диэ? Уопсайа 19 номердаах этибит. Онно буоллаҕына мин кырдахпыттан сылдьар үҥкүү ансаамбыла кыттын ылбыттара. Елена Кытыла диэн салайааччыбыт Яковлева Матрена Петровна. Оннонно ситим ырыа ансаамбыла эмиэ кыттын ылбыта. Салайааччыбыт Парнягина Елизавета, Елизавета Валерьевна буолар. Хайдах ырыалары толороргун сөбүлүүгүнүй? Онтон сахалыы буолар. Миэнэ онно ырыам барыта сахалыы этэ. Ордук дэгэрэҥ дуу, эстраднай дуу, хайдах ырыалары сөбүлүүгүнүй? Хайысхатын. Барытын. Барытын сөбүлүүгүн да? Ата билиҥҥи олоххотон оскуола оҕолоро тон тас дойдуттан маннык ырыалары истэ сатыыллар дии. Онтон эн ханнык ырыалары истэҕиний холобур? Тун мин эмиэ барытын истэбин. Барытын Дьэ уонна биһиэхэ манна Айаал Алексеев кэлэн олорор, наһаа үчүгэйдик олор дьоһуннаах баайтык туттан-хаптан олорор, күүтүүлээх уол оҕо буолар буолла эһиэхэ. Аһаа, дьэрэ Айаал. Иккис класс үөрэнээччитэҕин. Үөрэнэргин сөбүлүүгүн? Микрофону биэриэххэ. Аһаа. Дьэ, үөрэххин төһө үчүгдүк түмүктээн эрэҕин? Үчүгэй. Дик. Үөрэх таһынан тугунан дьарыктанаҕыный бэйэҥ сөбүлээн? Ыллыгын, үҥкүүлүүгүн? Олоҥхолуубун, ыллыыбын, үҥкүүлүүбүн. Олоҥхоҕо ким эйигин үөрэтэрий? Ким үөрэттэрий? Лера Васильевна үөрэппитэ дии. Валера Васильевна үөрэппитэ. Детсадка сылдьан олоҥхолообутум. Элбэх конкурска кыттыбытым. Ситиһиилэр бааллар. Олоҥхо тылын үөрэтэргэр ыарырҕатаҕын дуу, эбэтэр олох ааһан иһэн үөрэтэҕин дуу? Кырдьык ыарахатабын. Ыарырҕатаҕын да. Бүгүн биһиэхэ олоҥхоттон быһа тардан ааҕан иһитиннэриэҥ. Аха. Чакылбастык. Истиэх. Дьэ, оҥоһуннубут. Билсиннэриибин эмиэ да. Охтон барыммат мастаах, уолан көҕүрээбит уулаах, орто туруу бараан дойдуга үс үллэр үстээх, үрүскэннээх сүрүктээх, Өлүөнэ эбэкэм илин эҥэригэр сугунуур күөх солко хатыҥнаах, сугуннаах сотуга Алексеевтар дьиэ кэргэннэригэр күн сирин төрдүс оҕонон көрбүтүм. Ийэлээтэр ийэм Надежда Петровна, аҕалаатар аҕам Иннокентий Иннокентьевич. Суотту орто оскуолатын иккис кылааһын үөрэнээччитэбин. Билсиһиннэрии да наһаа үчүгэй. Онтон лоҥхоттон кыратык дии. Күөнү көҕөччөр аттаах, күүстээх охтоох, күн күндүлү бухатыыр, олоххо туттан быһа тардыы. Сурукка сылдьар сурук боллоруол ону иһиттэ да тыын быһаҕынан тыынан саҥа аҥарынан саҥаран диэн сарылыы турда. Ол атын, ол атан, күүстээх уохтаах, күн күндүлү бухатыр, дойон багды убайкам доро көҥгер, доробо буолуохтун, аллараҥ дойду дьэһэ атаҕа, сордайа хара бухатыр, сандара кону оран талан барда, кини киһикэн кэмэ эбэҕин тиийэн күүстээх уохтаах, Күн күндүлү бухатыыр иннигэр чорос гына түстэ да тыын быһаҕынан тыынан саҥа аҥарынан диэн сарылыы турда. Үчүгэй дии. Дьэ маладьыас. Аһаа, дьэ бу курдук өрүтүн олоҥхоту үөрэтэ сырытсап истэргэ наһаа үчүгэй. Күөнү көҕөччөр аттаах, күүстээх уоттаах күн күндүлү бухатыыр туһунан олоҥхо ылгас быһа тардыытын иһиттибит. Хайдан ис айал, олох үөрэ-көтө уонна спордунан дьарыктан. Билиҥҥи оҕолортон үксүн нууччалыы хаҥараллар дии кистэл буолбатах. Тыа сиригэр кытта дии. Дьэ бу тылын үөрэтигэр иин ыал ийэтээн көмөлөһөрүҥ буолуо дии. Биһи бары биллэн турар дьиэбитигэр сахалыы саҥара булахпыт дии. Онно интэриэһинэй диэн биһиги олорбут телефон олох олорботтор. Ол бар. Олох олорботтор. Мин бэйэм олордо таһаатахпына бу олох олорбот этэ. Үчүгэй дии. Онтугута үчүгэй буоллаа дии. Билин билигин Үчүгэй да ялыннык. Телефону көрөннөр билин бары нууччалыы хаҥараллар буоллаа дии. Холобура детсад саҕаттан уже оннук эп. Биһиги олорбут хадыр маннык наар дьарыктаах оҥораатыбыт. Маннык олорор бириэмэ суох. Холобура тугунан дьарыктанарый кини күннээҕи олоҕугар быысарат буллаҕына? Айаалыттан туох хайыр ити ону-маны оҥорору били куйаар ситиминэн көрөр. Маскарад буоллун, туох эрэ оҥоһук буоллун. Илиитинэн оҥорор. Илиитинэн оҥорор. Дьааһык буоллун, туох онтон кырыйан хайаан улахан бэ маннык ону-маны оҥорор наһаа сөбүлүүр. Оннотон аҕатын кытта бултуур иһин быһаах хаацкатын көрдөххүнэ. Бултуур. Аҕатын кытта бултаабыта бу илирээ халтан хаҕалаан кыра-кыра кыралаан бэйэтэ баҕаранан биһи булка сылдьабыт. Ол эбэтэр күһүҥҥү кус буоллун, пока сылдьабыт, сааскы кус буоллун, оннуттан үксүн балыкка сылдьыһар. Ийэ Өлүөнэ өрүс илин эҥэригэр буоламмыт өрүспүт чуп-чугас, онно киирэммит спинин буоллун, алаастарга, алаастарга илим буоллун, собо буоллун, бэйэбит үүтээннээхпит, оннуттан үүтээн диэн бырайыактаахпыт. Биһиги дьиэ кэргэн бэйэбит бырааттарбытын кытта семейнэй традициялаах үгэстээхпит. Эрэ кэпсиэххэ эрэ Эрэ сэргэтиэххэ эрэ Икки дьиэ кэргэн буоламмыт оҕолорбутун кытта үүтээн диэн проектаахпыт сөп. Олтон бырааппыт бу аҕабыт быраата буолар Барашков Марк Алексеевич дьиэ кэргэнинэн онно биһиги оҕолорбутунаан булаа дии. Төрдү оҕолоохпут онно дьэ ол бырааппыт үүтээнигэр бараммыт наһаа үчүгдүк сынньанабыт. Уолаттар бары бултуу бараллар. Оттон кыргыттар биһи отоннуу барабыт дьэ курдук. Уонна ас астыыбыт, үчүгэй баата костер тула олорон кэпсэтэбит. Онно хоно Онно хоно хатампыт. Аха. Наһаа үчүгэй аха турут, наһаа наһаа үчүгэй үгэс. Онно дьоонньууллар, телефон инден суох буоллаа дии. Үчүгэй баата күнү көссөбүт, ити барыта Уот суох. Уот суох. Билиҥҥи кыра уот кыыдамын көрөннөр эмиэ соһуйаллар. Урукку курдук хортуоска үтүүтүн хаһан да билбэтэх оҕолор билэн көрөннөр соһуйаллар. Наһаа минньигэс буолар эбит диэн. Улаатан истэхтэрин айыттан өссө элбэҕи билиэхтэрэ. Өссө элбэҕи билиэхтэрэ. Булка бардахтарына аген. Онно биһи Суотту оскуолата агыр хайысхалаах оскуола буолан оҕону элбэххэ иитиигэ, бу үлэнэн иитиигэ наһаа элбэх бырайыактардаахпыт. Ол курдук хас биирдии оҕо илиитинэн бэйэтэ тутан-хабан көрөн бу оскуола эрэ иһигэр иитиллэн тахсыбакка араас элбэх бырайыактардаахпыт. Иһиттэн халайааччыбыт Ирина Михайловна Петухова уонна бүттүүн коллектив үлэтинэн биһити дьыл кэмнэрин туһанаммыт оҕолорго бу өй-санаа өттүнэн айылҕаҕа чугаһатан айылҕаҕа тааһараммыт уроктарбыт барыта онно буолаллар. Бырайыактардаахпыт. Ону таһынан үс палаточнай лааҕыр сайыҥҥы өттүр үлэлиир. Икки дневной лааҕыр, үлэ лааҕырдар үлэлииллэр. Уонна бу сайыҥҥы кэмҥэ биһиги учебно-производственнай бригада диэн оҕолорго арыйабыт. Үс, үс гаа курдук хаппыыста иһирдээхпит. Онон биһи оҕолорбут бу оскуоланы бүтэрбит кыргыттарбыт Инна Алексеева сайыҥҥы өттүгэр дуогабардаһаннар хаппыыста көрөллөр. Түөрдүөн бырыһыаҥҥа үүммүт хаппыыстатыттан бырыһыаҥҥа хаччы оҥостоллор бэйэлэригэр. Семейный доход киллэриитигэр бэйэлэригэр. Онно буоллаҕына биһиги занятас дизайнтаһы кытта эмиэ бэйэбит дуогабардаһаммыт оҕолорго ый хамнас төлөттөрбүт, ону таһынан ол оҥорбут хаччылартан эмиэ хамнас төлөнөллөр. Төрдүн бырыһын диэн элбэх. Элбэх. Ото биир оҕо ити сүбэттэн тахха туттан тахха тыһынчата ким хайдах үлэтиттэн көрөн харайан сайыны быһа көрбүт хаппыыстатын бүөбэйдээбит хаппыыстатынан онно хамнас ылар. Сепатой Иннокентий Иннокентьевич бэйэҥ орто оскуолаҕа иитэр үлэни дии үлэлиигин. Иитэр үлэнэн үлэлээбитим номнуо сүүрбэ үһүс сыла буолла. Билигин уопсай ыстааһым 36 сыл буолла. Онон оттон оҕолору уол оҕону кытта иитиигэ биһиги бэйэбит анаан бырайыактардаахпыт. Сайыҥҥы лааҕырга Эрчимэн лааҕыр диэн. Бу ахсыс уонна онус кылаас уолаттара бэйэлэрэ баҕа өттүнэн кэлэннэр икки нэдиэлэ устата бэйэлэрэ оттуур оскуола оттуур ходуһатыгар тиийэннэр күрүө туталлар. Ол иһин ини барытын оҕолор ааһаллар эрдэхтэриттэн. Оттон бэйэҥ дьиэ кэргэҥҥэр иитиигэ дьэ төһө болҕомтоҕун уураҕыный, хайдах ньыманнан оҕолоргутун иитэҕин? Оттон болҕомто основном ото биһиэхэ иһин биир үөрэх бэрээдэк өттүгэр ууруллар. Оҕо бэйэтэ киһини тула тулалыыр эйгэтиттэн көрөн үөрэнэр диэн. Кини төһө үчүгэй сиргэ сылдьарыттан, ийэ аҕа хайдах тугу оҥороруттан, билигин үксүн оҕолор онтон ылаллар үөрэҕи. Онтон маннык тутан олорон биһигини маннык гыныахтааххын, инник гыныахтааххын диэн оттон основной культура өттүгэр эрэ биһинник этэбит уонна бэйэлэрэ ити өттүгэр. биһиттэн көрөн үөрэнэллэрэ буолуо дии саныыбын. Онон биһи махтанабыт эбээлээх икки эбээлээхпит, биир эһээлээхпит уонна эбэ эһэ үөрэҕин барбыт оҕолор буоланнар бэйэлэрэ итинник сахалыы саҥаран, киһини өйдөөн ыгылыйбаттар тылларыгар. Онон ити өттүгэр кинилэр көмөлөрө биһиэхэ улахан оруолу ылар. Бэйэбит эмиэ эһээлээх эбээҕэ иитиллибит буоламмыт оннук. Дьэ биһиги Иннаттан уонна бүгүҥҥү күҥҥэ ырыа көрдөһүөхпүт этэ. Биһиэхэ бүгүн ырыа кэһиилээх кэлэн олороҕун. Инна Донская Даяна тылларыгар уонна мелодиятыгар баһалыста ырыата истиэхэйин. Саха тыына. Сахабыт дьонугар дьэ биһиги ырыа бэлэхтиибит. Саргылаах Саҥа дьылынан кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан. Турук хайалар, улуу хайалар, уһук чыпчааллар халлааҥҥа тураллар. Халлааҥҥа тураллар. Ким тахсан да баян кыайа тутта эһигини ким тас тирэҕинэн хайа үктэн турарый? Хайа үктэн турарый? Салыгыны кутун уһуктар, дууһаҥ уота умайар, саҕа буолан кылыбайар. Салыгыны кутун уһуктар, дууһаҥ уота умайар, саха буолан кылыбайар. Тайҕаталарын, сүүрүк уларын сэрдэн береллер артык солларын. Арыйа көрүсэллэр Ийэ айылҕам алгыс иҥэрэн айыыларын арыллыы сырытыннар. Арычылаан эйигин Салыгыны кутун уһуктар Дууһаҥ уота умайар Саха буолан кылыбайар Салыгыны кутун уһуктар Дууһаҥ уота умайар Саха буолан кылыбайар Салыгыны кутун уһуктар, дууһаҥ уота умайар, саха буолан кылыбайар. Салыгыны кутун уһуктар, дууһаҥ уота умайар, саха буолан кылыбайар. Олус үчүгэй, дьэ биһиги Иннаҕа махтанабыт. Аха, дьэ бу ырыаны Инна Донская суруйбут ырыата диэн эттибит. Аха, тон бу ырыаҥ музыкаларын ким оҥорорый фонограммаларгын? Бу фонограмманы Филипп Михайлович оҥорон биэрбитэ. Салайааччым Портнягина Елизавета Валерьевна. Ырыаны биһиги куйаар нөҥүө радиоларга истииппит. Элбэхтэ тыаһыыр. Бу илэ эн эн ду ити эн толордун дии. Бука барыттан истиип булаттаахыт бырыаны мин эмиэ хаҥардыы көрдүм. Бу кыыһы ахсыс класс кыыһаттан маннык Саха сирин оттон наһаа үчүгэй тыынын бу тылларынан үчүгэй баай хоһоонноох үчүгэй баҕайы тыллардаах куттаах ырыаны ыллыы сылдьара биһиэхэ кэрэхсэбиллээх дьыала. Онон өссө даҕаны сайда турыйна. Элбэх ырыаны өссө даҕаны кэтэһэбит биһиги. Аха. Дьэ саҥа дьылбыт буолара аҕыйах хонук хаалла. Эһиги дьэ бу алыптаах, кэтэһиилээх саҥа дьыл күннэрин, саҥа дьылы хайдах атаараргытын сөбүлүүгүтүй? Пожалуйста. Онтон саҥа дьылбытын биһи үгэспитинэн оттон дьиэ кэргэнинэн буллаа дии. Оҕолорбутун кытары, онно эбээлээх эһэбитин кытары диэби курдук көрсөбүт. Онтон хас биирдии киһи тугу эрэ маннык кэрэни, үчүгэйи кэтэһэр. Онно оҕолорбутугар үчүгэй баатык барытын тэрийэбит оҕолорбутун кытары. Тымныы оҕонньорбут подароктарын таһырдьа уурталыыр, отут эмиэ уурталыыра буолуо, бэйэлэрин баҕа санааларын Эрдэ уруйаллар. Арыйаллар. Арыйаллар. Дьэ, тыа ыала буоларгыт быһыытынан сарсыардаттан олох эһиэхэ эрдэттэн саҕаланар буолуо, үлэ чааһа. Хастан саҕаланарый? Биһи основном биһи этте чаастан тураммыт уже оскуолабытыгар бараары хаманабыт уонна оттон киэһэ үксүн киэһэ тоҕус чааска биирдэ көрсөбүт. Бэйэбит үөрэнэн бүтэммит эбии дьарыктаахтар, оҕолор онно сылдьаллар, ону таһынан биһиги бэйэбит эмиэ үлэбитинэн кэлэбит барабыт уоннаттан бэйэбит бу кыһыҥҥы кэмнэргэ оннук холобура билиҥҥи кэмҥэ оннук. Дьэ, кэлбиккитигэр махтанабыт доҕоттор. Оннуттан кэлин иһэр саргылаах аҥа дьылынан. Бүгүн оттон мин кэргэним төрөөбүт күнэ Мария. Оннуттан бу эфиргэ бу сибэкки дьөрбөтүн биэрэбин, таптыыбын диэн этэбин. Оннуттан бу түгэни түһэн. Махтанабын. Дьон күндү көрөөччүлэрбит, бу түгэҥҥэ биһиги бу сылга эйгэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэриитэ түмүктэнэр. Онон дьэ эһиилги сылга эмиэ бу кэмҥэ көрсүөхпүт. Биһигинниин өрүүтүн бииргэ буолуҥ уонна эһиэхэ барыка барыгытыгар хас биирдии ыалга или эйэни этэҥҥэ этэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Онон дьэ дьоллоох эрэ буолуҥ. Кэлэр 2025 сылга көрсүөхпүт. Бука барыгытыгар тапталы.